Даханчу кӀирнахь Дала цхьа беркате ка далийтара тхан. Зумса диш мотт чӀинах, хӀинца а теша чу йогӀуш хила йолу цхьанхьа. Адам ца Ӏаре терра ярташ хьаннаш юкъийна, вон баьккхина хьалаяьлла къона хӀума ю. Цец ма дов шайна хӀинца гун болчу некъах. Цхьаьна чу дохкур долуш тхоьх а. УАЗикаш, Ниваш бен машенаш хьала ца яхи суьйра. Цаьрга хьоьжуш ца латта аьлла, цхьаьна чу иттех чу а талелла, хьаладоьлхуш ду тхо. Цундела бу хӀара лам, кхеташ ца хуьлу дела. Некъаца хьаладоьлхуш со а хетташ гели, жимчохь дуьйна муьлхачу хьелашца баьхна те, ЧӀадан арара бахархой. ХӀара меттиг къаьстина тайта тхан бӀаьргаш, дог дуьйцур дацара вай. Хьех дегӀ ду къула кху меттиган. Дитташ доӀанехь айинчу гаьннаша нарт валийна, когашка можа куза а туьйсуш. Цхьа туьйранийн сенийн Ӏалам кху некъах. ЧӀадан ара чу девлира тхо. Цхьа а хӀума дисна дац кху юьртах. Цхьанхьа гуш я хӀусам лаьттина лардаш яц, я хьакхала гӀаш яц, я херцош а. ХӀинцачул а 21 шо хьалха тӀамо къахкорах охьадаьлла адам хӀинцца хьалагӀетта доладелира. ЦӀеной хӀума йисний цигахь? Цхьа тӀулгаш йисна дисний? Хьо жимаш хила Ӏаш ду? Мел хан хир ю цига майбе? Хьо дуьне чу а вара хир ду? ХӀунда хьуна хьалаелла, и кхочуш и бу оха, цхьана баттахь почти ах цӀийнан дойла тхо иза. ХӀунда йисна Дала мукъалахь. Кхин цӀийнан меттигаш, меттиг яла ду. Йош, цӀийнан йоьлча тӀехь чӀогӀа хала меттиг ю. ХӀунда меттигаш ца гинчул иштта, тахана гуш яц йош, хӀунда яц. А иштта, суна кхул берт меттиг ю, хӀинца яц. ЧӀогӀа берт ю. Нахана чӀогӀа еза дайша. Дас и меттигаш юхуш бомбашна, бӀо кӀажа Ӏалаьлча, и меттиг юха иза, Майрбек, ямаш лалахь ша Ӏаш кхин хала. Меттиг юхуш чӀогӀа халон даьлла. Ткъа тӀаьххьара бейша иза, Ӏала, Ӏала. Эча бомбаш яра. Цига Ӏовхарах, иштта, дӀабелира. ДӀадугӀуш цӀа гира. Кхузара иштта коьллаш йолу меттиг цӀа иштта. Бахьана цӀа. Рустаман трактор и цу хенахь туьги царна, жамос дигаш царна, цӀа йинтар меттиг. И шовха. Иштта. Меттиг йойуш вара, дӀайиннарг, массо а хьан тӀе йолуш йо, либбо дӀайиъ зяхьа хьахи, хьан йолкхуш. Помидор елла, герз елла, хьаьжкӀи, хорбут, либбо хьан йолкхуш, йолуш. Цкъа а суна бӀаьргаш ганза а, суна хьал-де хаанза а, гергара адамаш хуьлу соьга хьоьжуш ван ярташкахь, ма хаза хуьлу церан леррина гонах хьийзар. ХӀоразза а сан дог хьаста дешнаш а хьекъал хуьлу цаьргахь. Цхьа тамашийна йилбазалла доцуш, дог цӀенал гӀотта, доза доцу йовхо а кхуьуш, тхуна юккъе. Тхан дай-наной бех. Даллалц кху дехар долуш ду Дала пурба лахь. Тхан кӀентийша хаза къа а хьоьгу кхуза, къа а хьегна. Тхан кӀентийша хаза некъ а балийна, хала а, атта а, таро елахь яцахь, цхьацца мадарш лелош. ХӀинца йиссанчу ханна кхуза даха дагахь ду тхо, Дала пурба лахь, тхайн мехкан сий деш. Дала тӀаьхье беркате йойла. Чукал чӀогӀа дика ховш ю. Ваша Чукали, ваша кер Ӏамийна Чукал. Ваша Чукали, ваша. Хьабаккхор, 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 иштта хьабаккхор. Ваша Чукал, иштта кор хьаба, хьаба яра. Хьаба ваша кор. Ваша хьаба Чукал. Ваша. Иштта ваша кор хьаба, ваша Чукали. Чукал ваша дика ховш ю. Со Исимбаев Ӏийса ву, ЧӀаданарара вахархо а ву. Юха тайпана пешхой ду, кхузахь хьалха Ӏийна а ду, даьхна а ду, тхан дай а баьхна кхуза. Юха тхо кегий долуш, кхузахь даккхий хилла ду, юха тӀом а баьлла, юха кхузара дӀадахар нисделла. Тахана оха юьрта юхадогӀур долуш ду тхо, юха тахана хьадаьхкина а ду цунна. Юха некъаца некъ бац тхо. Юха тхайн болчу ницкъаца, тракторца, некъ хӀума, штарбаш, табаш болх бина оха. Юха тхайн ницкъаха шуна ма-гарра, я цӀено а дина, юха кхин а дан дагахь а ду, Дала мукъ лахь. Вайн тӀом балале кхузахь 10 хозяйство яра. ТӀаккха нах цӀера бахале, кхузахь нах Ӏийна а, баьхна а бу, юха кхузара цӀера баьхна а бу, Казахстане дӀабахна а бу. Юха кхуза йиъ хозяйство ю йина, вуьйш а оцу лахенца, хьалха Маршанте, Гикалов посёлке, Пригородне, Тенчу, иштта баха Ӏохайшина цига. ГӀиллакхехь бара, мерза бара, хаза бара, бертахь бара. Юха кешнаш а ду кхуза. Эцци шуна ма-гарра дехьа дара кешнаш. Юха дӀо лакхахь цхьа хӀун йолуш вайн букъ тӀехьа цхьа гу бу. Оцу тӀехь ду кешнаш, юха уьш хӀинца тахана и кешнаш хьан цӀандеш, иштта царна тӀе болх бан цунах гулделла а ду, хӀунчул тӀаьхьа гӀуллакх дӀакхехьа дагахь ду Дала. ХӀунчул а 150, 200 лет тому назад хилла кешнаш ду. 300, 400, 500 шо хьалха дуьйна кешнаш ду. Трактор яьлла, некъ хьан цӀанбеш. Юха кешнаш хьан мукъа а дохуш, болх бан дагахь ду тхо. Оха Ӏуьйранна, тахана, кхана а лама хьала а догӀу. Чехке вовшах кхеташ. Меттиг дӀацӀанъеш, кешнаш болх бан дагахь ду. Дала гечдойла, Дала гечдойла. Оцу лахьа бу хӀара шеш кешнаш, гӀазкхаш даьхнехь а, даьхнехь а, хьал а даьхна, чарташ хьа а даьхна, тӀулгаш, окопаш яьхна, полностью окопаш хьалха а даьхна. Иштта хӀума дина. Хьалдаьхкачу хенахь, хьал дуьйна кхузахь Ӏийна дела, тхош база мичахь бу хьама хьайна, юха обратно оцу метте дӀа а даьхна, дӀаюха а даьхна, оцу дийнахь кехкина иштта хӀума дина. Иштта, хьан нисдина уьш кхуза, хьан хӀинца хьала а даьхкина, кхузара оцу Ӏедаш иштта кхоллам дӀа а йоккхуш, курташ хьала хилла, хьала а йоккхуш, хьан цӀандеш, иштта хӀума дина, иштта хӀума дина. дадо йолу хазман ю. Тхо ЧӀадан ара Ӏийна а ю, кхиъна а ю. Инзаре чӀогӀа хаза Ӏийна а ду тхо ЧӀадан ара. Тхо Ӏачу хенахь тхо дерриге а зудабераш цхьана хьонке доьлхура тхо, хьонка а боккхуш, тхайн хьонке оьхуш. Тхайн кӀалд, сискал а оьций, хьонке доьлхий, тхайн эшарш а лоькхуш, тхайн хьонка а боккхуш. Дукха чӀогӀа цхьана беттахь даьхна а ду тхо, Ӏийна а ду тхо хӀора махкахь. Асар доьлхахь, хьонке доьлхахь, поппар делхий бахь, цӀенош дахь, дукха хаза Ӏийна тхо. И меттиг, и хан тхуна йиц ца ло. 17, 16 шо кхаьчна зудабераш тара тхо цу хенахь, Раиса. Тхо буьйсанна 2 делча хьала а гӀоттий, бежнаш а, уьстагӀий а эций, Мартан тӀе базар доьлхура, эшарш а лоькхуш. Цхьанна хӀуманах оза а ца лора тхо, кхера а ца лора тхо. Маьрша дара тхуна. Тхайн жа долчуьнга берзалойхий, чайхий, тхайн жа дар лардан доьлхура тхо зудабераш, тхайна юкъе цхьаъ къаста а йой. Цуьнгахь герз хуьлура, тхо тхайн эшарш а лоькхуш, тхайн жа а, бежнаш а лардеш. Тхан дай, наной, вежарий мангал хьокхуш, асар доккхуче хьаьаш хьокхуш, хьуьна дечиг дахьаш, Ӏан тхуна кечам беш хуьлура уьш а. 3 километр хьошалгӀа школе оьхура тхо, Раиса, дӀа. 3 километр Ӏуьйранна школе а доьлхий, Ӏуьйранна юха делкъана школера цӀа а доьлхий, лам тӀе а доьлхий, мангал хьокхий, мангал йол дола а дан юха цӀа догӀура тхо. ХӀара бале, гӀайгӀе, сингаттам вайна тӀера дӀа а баьлла, хӀокху вайна тӀе дӀакечдина долу массо а вон хӀума дӀа а даьккхина оцу керстано, тӀаьхье беркате а йолуш, бусалбачу нехан цхьа барт болуш, элчан тӀе шух деха ца даха пурба лойла вайн. Дала тӀаьхье беркате йойла вайн. Абу-Муслим кӀант ваха а ву со, окху ЧӀадан арара вахархо а ву со, кхуза Ӏийна а, кхиъна а ву со. АлхьамдулиллахӀ, Делан пурбанца хаза ха а яьккхина оха, я тӀемаш бахьана долуш, мел долу хӀума дӀадоха а дина, кхузара Ӏодовлар а нисделла тхан. Юха кхуза хьаладаьхкина тхайн махка тӀе гӀуллакх дан а, Ӏе а, даха а таро а, аьтто йоцуш, я ца нислуш цхьацца агӀорахь, кхуза мийнаш йолуш юхадахкар ца хилча, ха а яьккхина оха. Тахана Делан пурбанца, Делан къинхетам бу-кх, тхан хаза мохк тӀе тхуна юхадахка тхуна пурба делла волчу АллахӀа, хастам бу-кх цунна. Юха а даьхкина тхо тхайн мохк хьан цӀанбан, хьан табан, Ӏе а, даха а ойла йолуш ду тхо. Тхан ерриге а проблема тхан аьтто ца хилар дара, делахь а тхайн долчуьнца, Дала мукъалахь, тхайн ницкъ кхочург дан а дина, тхайн юрт а юха а даьхкина, хӀара Пешхой юрт ю, ЧӀадан ара а ала кхунах. Кхуза дукха нах Ӏе а Ӏийна, хьалха дуьйна дукха 5-6 бӀе шо ду хьалха дуьйна. ТӀаккха оцу тӀемаша а духийна дӀадахана лелла, юха цул тӀаьхьа Казахстане дӀабигна а лелла, делахь шен махка юха а буьзна, тахана а тхо а дукха, Дала мукъалахь, кхуза юха а дирна, тхайн Ӏер-дахар кхуза дӀанисдан гӀерташ. Тхайн аьтту балахь, Дала мукъалахь, хьалха ма-харра, тхайн дахар кхуза дӀа а нисдина, ха яккха дагахь а ду, кхуза дала дагахь а ду, Дала мукъалахь, Дала аьлла делахь. Генахь Пешхой лаьмнаш ду, Тугунжили ала, КӀайчухе ала, Даьттана ала, Пеша олуш меттиг ю, НогӀдукъ олуш ду, дехьа хьаладогӀуш ду НогӀдукъ. Иштта Ӏуьйчиг ши хи ваьш кхаьчча алара, МартанчугӀолла ара волуш. Вайн дуьхьала бӀаьргаш Ӏийна дукъ алара, гӀой ари алара, хьоршни ю цул тӀаьхьа. ТӀаккха Исмаил хьалха олуш меттиг ю, догӀу дехьа Ӏуьйчу дукъ. Меттигаш дӀайийна хӀума а хилаш ю. Кхин хьалха оха Эрк алара, цул тӀаьхьа ГӀой Эрк алара, тӀаккха тӀехьа Верма Эрк алара оха. Дукха цул тӀехьа ма роьшна ду. Хьалха Эрк ала йогӀу цара хьорсанаш хьалха догӀуш. Кхоъ, диъ, я март ду кхин дерриге а, цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, диъ хи ду почти вовшахкхеташ. Марта а ду кхуза арадолуш. Хьалха догӀу, кӀалов Пеша чуьра тхан Ӏийна хьалха тхан дай Ӏийна болу лам буй, цу лам бухара хьадолуш. Со Исимбаев Увайс ву. Тхан ден цӀий Ӏабдулбакъи яра. Тайпана Пешхо ву. ТӀаккха оха ЧӀадан арара а ву, оха ЧӀадан арара со санна дӀа ма лаьцна берш тхан дай тӀаьхьенех. ХьавогӀуш лохара цхьа бӀе саг вовшахкхета волуш. Иштта болх бу. Кхуза кхарна юкъе эггара воккхах со ву кху тайпана догӀун, Пешхо юкъе. Оха Букине, оха ЧӀаднара Ӏийна дахана. Кегийчий жимма хӀо арахьа шовкъ ю аьлла хетий? Деллахь, но кегий берш кхуза бан ловш берш ма бу. Ца ловш берш бу, дукхох берш кхуза хьалабаха ловш ма бу. Кегий берш, деллахь, бу. Первый тӀом болуш кхузахь около 70 голов бежан а дуьйш. Да, да, да. Иштта дӀолахьа ю Сурат олуш цхьа меттиг. Цигархьа глад тоьхна. Кхун истори дика хье, кхун. Дукха даьхни хӀаллакьхилар юха. Цхьа бӀаьсий мози хӀаллакьхилар, юха говраш яра. Цул тӀаьхьа иштта оха йисте гӀо хьаштар. Цу хенахь иттех семья. Юха хӀокхо шен даьхни долуш, юха бомбанаш етташ цунах Ӏа кхераме ма дарий. Цул тӀаьхьа юха лахийца Ӏобахара нах. ТӀаккха тӀаьхьависина тхан дай. Абу Муслим. Абу Муслима Зийни да ву, иза юха Майрбек бохуш. Эццехь ву и кхин цхьаъ. Тхо кхо семья йиснера. Йо, цӀенош дара, и тхо лакхахь оцу Зийнай цӀа чу Ӏаш дара тхо. Йо, цу уьйтӀахь лелаш тхо, оццул тӀеэцна бомбанаш, гӀалат тӀом бара, йо, тхо кхуза мангал хьокхуш, йода йоккхуш даьхни дара. Пока даьхни мел ду тхайн. И тӀом кхуза хьакхош бу аьлла, дагахь дийцар, всё равно кхечара массо а махках чекхбевллера. Адам хӀаллакдирий хӀокхахь тӀамо? Кхузахьа цхьа 10-15 саг вийра, оцу дехьа 18 цхьана дийнахь цигахь вийра. Иштта адамаш хӀаллакьхилар. ХӀун делахь а, уьш цхьацца шиш вуллуш, иштта дӀабеллина, иштта дӀабезий. Цул тӀаьхьа после этого кхузара дӀа охьадахарх тхо кхузахь кхин Ӏа меттиг яцара, хӀунда аьлча долу цӀенош дохийна. Тахана вай паччахьо массо а метте бӀаьрг кхочуш, юха нахана гӀо деш ву. Цунна а Дела реза хуьлда. Амин. Вай паччахь вайца йиш йийцара. Дала сий дойла. Шуна а Дела реза хуьлда тахана кхуза даьхкина аша а. ЧӀадан арахь даьккхина де дерза дуьйлий, шортта битамо кийра а буьзна, новкъа девли тхо. Хьашера гуьйрий тӀийжиначу хьуьн юкъехула цӀехьа боьду некъ маьрша бели тхан. Кхуза вар а, вахар а, шуна гучу хьолаца хала делахь а, шайн юьрт езар ду кхара хьоьгург. Кхеран дог эцна мукъане а гӀоьналлин куьг кхийдо лаар ду тхайниг. Гергарлонаш ма херделаш, гергарлонаш хӀитталаш баьхначу дайн лорах а хуьлуш, марзоне пусар дан лаар ду вай кху лаьмнашка цхьалелар. ХӀоразза а дага а лоьцуш, карладаха хӀуманаш хьора ас сайца мор боьттина. Лараман бух тӀехь хӀоттачу гергарлоно кхузара дӀа ца яххал дегайовхо кхоьлли, кхин а кхуза юхаян Ӏалашо йича.